Sanibonani babukeli nabathandi baye WTV onvuselayo uProfessor CM likhuleni inyanga muni inyanga ukuthi kota inyanga ukutwisisa hayi phela kuze kwaphinda kwenzeka lokwenzeka kwasuka lokwasuka embongoleni bafowethu ngihamba ngingeda namhlanje ngihamba nekhazi yami umzala mtaka malume ngihamba futhi no Bra KB ahlangana ngaphezulu njengamagayi ihlahla sahlanganisa idlozi kanti nenhliziyo zethu ziyahlangana ngithi maye hey Bra KB ay nginika wena Siyabonga Prof. Prof. Yeah. Today gidika 27 May which year? 2023. Okay, why ngila what's happening today? Bra KB namhla ngithi umuzi kaLikhuleni uyakhula. Ukhula ngane namhla siku traditional wedding. Besihambe sayohamba sothatha umakoti. Ukuthi abuya azokhulisa umuzi kaLikhuleni. Ukhulu bemkhulu, ukhule nje. Indoda enganamfazi ayisiyona indoda ngoba uNkulunkulu walalisa omunye umuntu wavusa omunye umuntu ukuthi kuvuke ezinye izinto. So uma uyindoda unganamfazi ayincisi man. Mara ngisho ukuthi baba idingwenza sentekile nsathi. Siyabonga Prof. Noma silaba ngamazwi kulungile. Sinokhazi futhi la ngapha. We'll hear from yena ukuthi Skipani. Baba Skipani why ula ubani lo baba lo hlala sihlupha always on our screens? Ngiyabonga Bra KB. Igama uThepo umkwena. Ukhazini ka Mr Prof Likhuleni. Umshana ka babami lo. Kufana nokuthi nami ngumalumakhe because uma baba akasekho. So umshana wami manje. Size lana ngizosupport ukhazini wami azothatha umfazi sikhona ukuthi silula umndeni. Thank you. Siyabonga babukeli, you'll see everything going on or what's about to happen throughout the day. See you soon. Ngibingelela ngokukhethekile my chief prof CM Likhuleni nomama Likhuleni so mama Likhuleni asasuphindi angisafuna uphinde ngizwe igama lakhe. Hallelujah ngibingelele futhi bavakashi bethu bangani baka mama Likhuleni bangani baka baba Likhuleni ihlobo zonke ngibingelele nobukhosi esinabo la Mushade wakamalele endaweni yaseBhushi isilo senkosi ya Badebele bazalwane bakhona banathi la nabanye basazoyenza introduction kodwa ngiyasithoba ngiyehla nebandla lonke umndeni wonke nabo makhelwana nabangani inkosi emsama inbusisi